Ko e fono ʻa pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane hono taukei ko Kalaisi ki he fonua fakamangito siʻi pea haʻu ki he ʻapi maʻu ʻo taka he monū pea kaihaʻa. ʻE Sīsū puke ni maʻu tokoni kau kalo ko siʻi ʻo Mīkele Sipe maʻaku ke u ʻo nofo ʻi ʻitāniti toe siʻi pea haʻu ki he ʻapi maʻu ʻo taka he monū pea kaihaʻa. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, fakakoloa he ʻaho ni, ko ʻemau ʻunuʻunu mai ko hoʻo folofola, fai ai pē hono fakahinohino, fai ai pē hono huluhulu e vaʻe hala fononga, mau fononga ai he māmani ko eni, ʻe mau aʻusia ʻitāniti mau fononga ki ai. Ko hoʻo folofola ē, ʻa ke hāʻele mai ʻo folofola, pea hoʻo folofola, fai homau huluhulu, fai homau akonekina, fakamaama kiate kimautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona, pea tuku ki homau ngaahi loto mo homau laumālie, ke mau taliangi, pea mau muimui ʻi hoʻo ui Sīsū, ka mau fai hoʻo finangalo, mau ʻilo fakapapau ko ia ʻe tohi ai homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Mau lotu ʻe mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama fakauike, ʻetau ako Tohi Tapu, huluhulu e ngaahi folofola ʻo e uike, ko e ʻuhinga pē ko e tokoni kia kitautolu ki hono malangaʻi, ka ʻikai ngata ai, ka e feohiʻanga he talanoa, mo e hā pē ha ngaahi ʻaonga, ka ʻoku tau tui kae mahulu hake ʻaonga fakafoʻituitui pē kia kitautolu. Talitali fiefia kimoutolu, mou meʻa mai he ope, mou fanongo mai ki heʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, pea tau ʻamanaki pē hangē ko e lotu kamata, hanga he folofola ʻo fongi hotau ngaahi laumālie, ka ʻikai ngata he teu ʻetau ngaahi malanga mo e ngaahi fatongia kotoa pē kuo ʻomai he ʻEiki maʻa kitautolu ko e ʻuhinga ko ʻene folofola mo ʻene kosipeli, kae meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie ke haofaki, telia e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai, ka tau ʻinasi he puleʻanga kuo teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Folofola kuo ʻomai ke tau huluhulu he ʻaho ko eni, pe fai meʻa haʻatau tokoni, fai meʻa haʻatau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he kosipeli naʻe hiki tohi he ʻEvangeliō ko Luke, pea ko e 18 e vahe, te u lau ʻa e veesi 1 ki he veesi 8, ʻoku tau nofo pē ʻetau fakamamafa, ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, Luke vahe 18, pea ko e veesi 1 ki he veesi 8. Ko e kiʻi talanoa ʻo e ʻaho ni, tau alāanga kotoa pē, talanoa fakatātā, ka tau feinga ange ke tau huluhulu e anga e tuʻunga ʻo e potu tohi ni, pea mo ʻene nofo ʻa e Luke 18 ʻi he toenga ʻo e kosipeli hono ʻi he tohi ʻa Luke. He ʻoku ʻi ai pē hono maama, ʻi ai hono fekau, ʻoku ou tui pē hangē ʻoku tau alāanga kotoa pē hono fai, hono malangaʻi ʻa e kiʻi potu folofola, pea ngali te tau pehē tokua ʻoku tau maheni. Ē, tau fanongo he taimi ni kuo hangē kuo pehē kau malanga ia ko e kiʻi potu folofola ko eni kuo maheni, ʻikai, ē? ʻOku ou tui au te tau hanga ʻo fakasiʻia ʻa e moʻoni mo e loloto fau. Teʻeki ai ke tau fuʻu maheni kitautolu mo e folofola ko e lea totonu ia ʻoku tau alāanga. He ʻoku tau toutou fou mai he potu folofola ko eni. Meʻa ke maheni ko ʻoku kei loloto fau e moʻoni e folofola ia ke tau fakaʻuhinga pea ke makapusi. He ko e lea ia ʻoku fakaofo, pea ko e lea ʻoku ō, ko e fufunga, pea ko e lea ʻoku moʻui. It's live, it's alive. ʻA e lea ia ʻo e folofola, pea ʻoku tau tui he ʻikai taimi ni ʻoku tau hanga ʻo fakasiʻia e moʻoni, ʻikai, kei lahi Pea ʻosi e māmani, pea mo e toʻutangata, mo e māmani ko ē ko eni ʻe kei tuʻu pē moʻoni ʻa e folofola. Te hono loloto fau kiate kitautolu ke fai hano malangaʻi, pea mo hono fakaʻuhinga. Kae kehe, ko Luke vahe 18 mei he veesi ʻuluaki, mahino pē kia kitautolu, tau faʻa talanoa maʻu pē, puipuituʻa Luke, manatuʻi, Mātiu, Maʻake, mo Sione, ko e kau Siu kinautolu. Naʻa nau hoko mai kinautolu, fanauʻi kinautolu ia he loto fale pē ʻo e Siu. ʻA ia ko e Siu ia ʻi he fakamatala ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, he Fuakava Foʻou, ko kinautolu ia kakai ʻo loto kovinānite. ʻO kinautolu ia ʻo entitled kinautolu ki he kovinānite. Ko e ʻai pē ha taha ia he kuonga Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ko ha Siu, ʻoku ui leva ko e Senitaile, pe ko e kakai ia ʻo tuʻa kovinānite. ʻA ia leva ko Mātiu, Maʻake mo Sione ia, ko kinautolu ko e kau Siu, mainly pē fatongia ʻenau hiki tohi pea mo e fakamatala kosipeli naʻa nau hiki tohi, nofo pē ia ki he loto fale ʻo e Siu. Ko Luke tokotaha pē ʻoku ne ʻomai ʻe ia Sīsū Kalaisi, ʻo ʻikai ke ngata, ke fakangatangata pē ʻi he loto fale ʻo e Siu, ka ke aʻu ki he Senitaile. Aʻu ki he tokotaha kotoa pē, pea naʻa mo kitautolu Tonga. Ko kitautolu ko e Senitaile, ko e kakai kitautolu ia tuʻa kovinānite. ʻOku ʻikai ke tau taau kitautolu ke tau ʻinasi he kovinānite ko eni ʻoku ʻi he loto fale ʻo e Siu. Ka tālunga ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ia, pau naʻa tau kei fononga pē he māmani ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻe kei fakangatangata pē he loto fale ʻo e Siu. Ka ko ʻetau hoko mai ki he māmani ʻo e Fuakava Foʻou, hoko mai ʻa Sīsū ia, ʻo ʻikai ke ngata pē, fakamatala Luke. ʻO ʻikai ke ngata pē hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he loto fale ʻo e Siu, Mātiu 10, kumi e loto fale, fanga sipi hē pē loto fale. Ka ʻoku aʻu ki he Mātiu 28, ke mou ō ki māmani. Malangaʻi e kosipeli. Papitaiso e taha kotoa. Pea ko e natula ʻo Luke. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ʻikai ke ngata pē he loto fale Siu, ka ke aʻu ki he Senitaile. Aʻu kiate kitautolu, aʻu ki Tonga, aʻu ki he tapa kotoa pē ʻo māmani ko eni. Ko e ʻuhinga foki ko Luke ʻoku ʻikai ko ha Siu ia. Ko Luke ia ko e Senitaile, ko e taha ia tuʻa ko ena ka naʻa ne kau, ʻi he muimui takai holo ne ʻilo, ne fatu ʻa e kosipeli ko eni pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA e tokotaha ko eni ko Luke. Kae kehe ʻoku ou fakamatala pē, fakatalanoa maʻu pē, tau kei fononga mai pē eni he tohi Fakafeangai ʻa e Siasi Uēsiliana, tau kei fononga mai ngaahi Sāpate he malanga ko eni ʻia Luke. Hono ngāueʻaki ʻa Luke. ʻA ia ko e natula, e fatongia pē ʻa Luke. Ko ʻene ngaahi talanoa, ʻalu pē ki he kau uitou, ʻalu ki he kau tama, ki he tamai mate, ʻalu ki he maʻulalo, ki he angahala, ki he masiva, talanoa ki he kau kilia, ʻa ia ko e kakai ia ʻo tuʻa, ko e natula ia ʻo Luke. Kae kehe, Luke vahe 18, kapau te ke maʻu faingamālie ʻo ke lau mai ʻa Luke vahe 17, hangē ko e fakatalanoa, ʻoku ʻi ai pē ʻa e foʻi uho ia, mo ko e talanoa kotoa pē, ko e kiʻi vahe kotoa pē ʻoku ke toʻo mei ai ʻa Luke. Pea te fakakaukau maʻu pē, manatuʻi maʻu pē, ʻoku ke toʻo e kiʻi foʻi konga talanoa mei he foʻi talanoa kakato. Pe ke toʻo mei he vahe, ka ke toʻo ko ia mei he foʻi tohi ʻa Luke kakato. ʻIkai ke ngata ʻia Luke ka toʻo mei he kosipeli, toʻo mei he, ʻo taimi ʻe niʻihi tau toʻo pē kiʻi foʻi potu folofola ia, meʻa ʻoku ui ʻi he fakamalanga ko e out of context. Tau toʻo pē tautolu e kiʻi foʻi folofola talanoa pē ʻi tuʻa heʻetau meʻa fiemaʻu. Ngalo ia kitautolu ko e folofola naʻe toʻo mai ia mei he pupunga talanoa. ʻA ia ʻoku pule ʻa e pupunga talanoa, ʻa e foʻi tafe e talanoa ia ki he ʻuhinga ʻo e kiʻi foʻi potu folofola. Kuo pau ke fakalanga ia mei ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku tau fai maʻu pē ʻetau ako malanga, kuo pau he ʻikai ke toʻo ʻa e foʻi text mei hono context. He ko e foʻi talanoa eni ʻosi kotofa ia. Te tau toki ʻomai tautolu ʻo fakalanga mei hono context ʻo tau toki apply leva ki heʻetau moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke tau toʻo tautolu ia ʻo fakaʻuhinga kehe pē mei hono context. Sai, Luke vahe 18 veesi ʻuluaki. Talanoa foki eni uitou mo e fakamaau. Kapau te tau foki ki he Luke vahe 17 pea ko e veesi 20 ki he veesi 37. Talanoa ai ʻa Sīsū, folofola ki he ʻeke naʻe fai ʻe he kau Fālesi, ʻe hoko fakakū mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea talanoa ai ʻa Sīsū ki he ʻaho pea mo e tuʻunuku mai, hangē ko e ʻaho ʻo Noa, hangē ko e hoko mai ʻa Sōtoma mo Komola, e ngaahi ʻaho tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua, tuʻunuku mai ʻa e puleʻanga. Ko ia ke teuteu hotau ngaahi laumālie, mo e ngaahi fakatokanga kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Sai, ʻe hili pē ʻa e foʻi talanoa ko ia fakatokanga ʻo e teu ʻe hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoko mai ʻa Luke vahe 18, veesi ʻuluaki ki he valu. Talanoa fakatātā ia ki he lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Pea hangē ko e fakatalanoa, he ʻikai ke tau, kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e fekauʻaki ia ʻo e lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu, pea mo e vahe 17 mo e talanoa ko eni puleʻanga hēvani. ʻIkai ke ngata ai, te ke toki maʻu faingamālie, hoko atu ʻi he Luke vahe 18, pea ko e veesi 9, Talanoa e fakatātā ai ki he ʻafungi, ki he kau ʻafungi, nau māʻoniʻoni, mo nau fakasikakaʻi hono toe kakai. ʻA ia meimei hangē pē eni ia kei fononga pē ia he fakatokanga ʻo e teu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokanga ke tau teuteu laumālie he kuo vave ʻa e ifi ʻa e talupite. ʻA ia ko e talanoa e lotu fai maʻu pē ia ʻo e veesi 1 ki he veesi 8 ʻo e Luke vahe 18, kuo pau ke fō pē ia pea mo e fakatokanga ko eni ʻo e teu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga ʻoku fakatalanoa, ko e foʻi context ia, ʻomai leva e foʻi text, tau talanoa leva tautolu he foʻi text he taimi ni, fakamahino leva kia kitautolu, tā heʻikai ke ma ko e lotu fai maʻu pē ia ko eni, ko e teuteu ia hotau laumālie, ko e ʻuhinga ʻoku vave ʻa e tuʻunuku mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau teuteu, he ʻoku lahi e kau māʻoniʻoni, nau fakasikakaʻi ʻa e kakai kotoa pē. ʻIkai ke, ʻoku ou talanoa pē fakatoka ia e foʻi context ʻo e potu folofola Luke vahe 17, Luke vahe 18, te aʻu pē ki he Luke vahe 19, ʻikai ke ʻosi mahino ai kitautolu ʻa e toʻo mai ʻa e foʻi talanoa ko eni mei he context ko ia. ʻIkai ke, tau fakalaulauloto leva ki ai, ka tau lau mai leva e ngaahi veesi, tau fononga hangē pē ko ʻetau anga maheni. Ko e talanoa e ʻaho ni e Luke 18 veesi 1, ko e talanoa fakatātā ia ʻo e uitou pea mo e fakamaau. Veesi 1. Pea ne lea ʻaki ha fakatātā, folofola ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau ako mo e kakai kotoa naʻe tuʻu kiate ia. Pea ne lea ʻaki ha fakatātā kiate kinautolu ke fakahā, ko hono tonu ke tau lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. ʻO ne pehē. Sai leva ko e foʻi talanoa fakatātā. ʻA ia ko e talanoa fakatātā ki he mahuʻinga ʻo e lotu fai maʻu pē. Lotu fai maʻu pē. Manatuʻi ʻikai ke naʻa tau ʻosi talanoa mai ʻia Luke vahe 11, akoʻi ʻe Sīsū naʻe ʻeke he kau ako, ko ē ko Sione ia mo ʻene kau ako, nau lotu ʻanautolu akoʻi pehē. Pea naʻe akoʻi ʻe Sīsū e lotu kiate kinautolu ki he kau ako. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne tala kiate kinautolu ʻo e mahuʻinga e lotu fai maʻu pē. Kuo pau ke nau taʻemangoi. He ʻikai ke tuʻu mai tokotaha fai fakatau ia ko e ʻuhinga ko ʻeta friend, pe ko ʻeta maheni, pe ko ʻeta family, mo ʻeta tokoua, ko ʻene tuʻu mai ena ko e ʻuhinga ko e, kuo ʻosi foʻi pē ia he te tuki, he te tuki. Ko e Luke vahe 11 veesi 8 ki he 10. Toe ofongi pē ʻene talanoa tatau ia, ʻe Luke vahe 18 veesi 1 ki he lotu fai maʻu pē. Hangē ko ʻeku fakatalanoa. Ko e nofo ia mo e fakaʻuhinga ko ē, heʻikai ke mavahe ia mei he tuʻunga mei he Luke 17, mo e Luke 18, mo e foʻi context e talanoa, ko e teuteu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke, veesi 2 ki he veesi 5, ʻa ia ko e foʻi talanoa fakatātā leva eni. Tokua naʻe nofo ʻi he kolo ʻe taha ha fakamaau, ʻa ia naʻe ʻikai te ne ʻaʻapa ki he ʻOtua, pe tokaʻi ʻa e tangata. Pea naʻe ai ha fefine uitou ʻi he kolo ko ia, ʻa ia naʻe faʻa haʻu kiate ia, heʻene pehē, ke ke sāuni maʻaku mo fakahaofi au mei hoku fili. Pea fuoloa mo ʻikai te ne tali, ka naʻe faifai pea ne pehē ʻi hono loto, neongo ʻoku ʻikai te u ʻaʻapa ki he ʻOtua, ʻumaʻā haku tokaʻi ha tangata. Ka koeʻuhi, ko e fakafiu mai ʻa e uitou ni, te u taukapoʻi ia, naʻa tou tuʻu mai ia ʻo taʻengata, peau kina ai. Ke fakatokangaʻi ko e talanoa ia, ko e foʻi talanoa fakatātā. Talanoa e fakamaau ia ko eni, ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke ʻaʻapa ia, ʻoku ʻikai ke ne tokaʻi e tangata. ʻA ia ko e fakamaau ko eni very strict ʻaupito. Ne? ʻA ia mahino foki ko e talanoa, ʻoku ʻikai ke ne tokaʻi, ʻoku ʻikai ke ne tali ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ke ʻi ai ha meesi, ko kitautolu ko e kaungā Kalisitiane, ko kitautolu, ʻoku ʻi ai e meesi, ʻoku ʻi ai e ʻofa, ʻoku ʻi ai e faʻa kātaki ʻia kita, ʻe te tali ai ko Sīsū Kalaisi mo te falala ki he ʻOtua. Ko eni ko e tokotaha ko eni mahino pē, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meesi, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻane felāveʻi ʻana, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻane ʻilo ʻana e ʻOtua, e fakamaau ko ē. ʻIkai ke ngata, ʻoku ʻikai pē ke tokaʻi ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku mahino ia, ko e tangata fakamaau ko eni ʻoku ʻikai pē ke hao ha ta, kuo pau pē ke ngāue pōpula hūfanga he fakatapu. Kuo pau pē ke ngāue pōpula lahi taha ʻo e kakai te nau, heʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao he taimi ʻoku fakamaau ai ʻa e fai fakamaau ko eni. Ē? Sio ki he foʻi talanoa ke fakamahino lelei kiate kitautolu ʻa e foʻi talanoa. Ko e ʻikai ʻapasia ʻOtua ia. ʻIkai ke ne tokaʻi ha taha. Pea tā ko e fakamaau ko eni, ko e ui mai pē haʻate hopo, te ʻamanaki atu ko e fakamaau ko eni, mahino pē kia kita, ko e ngāue pōpula taʻu ʻe 60, pe ko e ngāue pōpula ki he toenga ʻete moʻui. He ʻoku ʻikai ke ne tokaʻi ʻe ia ha meʻa ʻe taha. Sai, talamai leva naʻe ʻi ai mo e kiʻi fefine uitou he kolo, manatuʻi ko Luke, Manako maʻu pē ʻa Luke ke fai e ngaahi talanoa fakatātā ko eni ke ʻomai pē ʻa Sīsū, felāveʻi ko e kau uitou, kau tamai mate, ʻa kinautolu ia naʻe moʻulaloa he sōsaieti ʻi he ʻaho ko ia. Ē? Kae kehe, ʻa e fefine uitou he kolo naʻa ne faʻa haʻu kiate ia ke kumi sāuni mo fakahaofi. Ē? Pea talamai naʻe ʻikai ke faʻa tali ia ʻe he fakamaau. ʻIkai ko e hangē ko ē ʻoku tau ʻosi ʻilo. ʻIkai ke ne faʻa tali ʻe ia. Ka ko e meʻa ʻa e kiʻi fefine uitou ko eni, naʻe toutou haʻu pē ia. ʻIkai ke tali, haʻu pē ia. ʻIkai ke tali, haʻu pē ia. Ē? Sio, ka aʻu ki he veesi 5, ko ia, fakakaukau ai ʻa e fakamaau ke tali ia, fakahaofi ia e uitou. Ē? Fakatokangaʻi ki he kiʻi ʻulungaanga, pea mo e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he uitou, ke ne hanga convince, pe ko ʻene hanga ʻo ofeʻi ʻa e loto e fakamaau kakaha, ʻa e fakamaau strict, pe ko e fakamaau ko eni ʻoku ʻikai ke ne tokaʻi ha taha, ʻoku ʻikai ke ne ʻapasia ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne, ʻene hanga he kiʻi laumālie pea mo e tōʻonga moʻui ʻo e uitou ko eni. ʻO ne toutou haʻu pē, ʻikai pē ke tali, haʻu. ʻIkai pē ke tali, he ʻaho ko ē, haʻu, he ʻaho ko ē. ʻEne haʻu ʻo kole ke sāuni maʻana. Mahino pē kuo lōmekina ia he sōsaieti, kuo hanga he kakai ʻo kaihaʻasi ʻene koloa. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ʻa e uitou, tā ne ʻasi ʻene kovi ʻana. Ko ʻene kasi siʻene koloa, pea ko ʻene haʻu ʻo kole sāuni, kole ke fakahaofi. Haʻu foki ʻoku ʻikai ke tali ia, ka ne toutou haʻu pē. Vili taʻeʻunua pē. Haʻu taʻemingoi pē. Haʻu. ʻO fai pē eni ia, mahalo ko e toutou haʻu ko eni te tau fakafuofua, tautolu mahalo ko e aʻu atu ia ki he toko tuʻo 100, ki he tuʻo 200, ʻene haʻu ki he fakamaau. Ē? Pea ko e ongoʻi he fakamaau ia, heʻikai tuku e haʻu ia. Ē? Heʻikai ke toe tuku e haʻu ia ʻa e fefine. ʻA e uisi uitou ko eni. ʻE toutou haʻu pē ia, pea ko hono founga pē ʻona ia. Fai ai pea mo taukapoʻi ia. Fai mo fai ai e meʻa ʻoku loto ki ai. Ē, heʻikai, ʻe tou tuʻu mai, ʻe tou tuʻu mai pē veesi 5, ʻe tou tuʻu mai pē ia ʻo taʻengata, pea u kina ai. Kina. Ko e lea ia ko e kina ko eni, ʻoku haʻu e lea ko e fakakina. Ko e ʻuhinga ko e hangē ko e fakakina he fakakinaʻi ʻe he uitou ʻa e fakamaau. Fakamanatuʻi, ko e talanoa eni ki he lotu, maʻu pē ʻoua naʻa fiu, ko e fakahinohino, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e lotu, pea fai ai e fuʻu talanoa fakatātā ko ē. Fakatokangaʻi, ʻa e fuʻu fakamaau ko eni, ʻikai ke ne pehē ko ha taʻetokaʻi, aʻu ʻikai ke ʻapasia ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa mo ha kelesi, hanga pē he kiʻi ʻulungaanga ʻe toutou haʻu, ʻo taʻemeingoi, ʻe fakakina, mo e ʻikai pē ke foʻi. Ē? Haʻu, ʻoku haʻu ai mei he ngaahi fakakaukau, ʻo e meʻa ko ē naʻe fai he fefine, never give up. No surrender. ʻIkai pē ha tukulolo ia fefine. Strive for your goal. Naʻe taumuʻa mo ʻene palani. Kei haʻu pē fefine. Sio ki heʻene founga ko ia. ʻOku ne hanga convince, ʻoku ne hanga ofeʻi, ʻoku ne hanga tuku hifo ʻa e kakaha ʻa e loto fuʻu fakamaau ko eni. Ke ne taukapoʻi ʻa e fefine. Ē? Never give up. Ko e fefine, ko e uitou ia. Strive for your goal. ʻIkai pē ke taʻeʻunua pē. ʻA ia ʻoku hangē ko e fakatalanoa ko eni, Luke vahe 11 veesi 8 ki he 10, talanoa ai. Fakatokangaʻi, ko e folofola tonu pē eni ʻa Sīsū, kau lau atu. Tala atu, ʻe ʻikai te ne tuʻu ʻo ʻatu koeʻuhi ko hona kaumeʻa, ka koeʻuhi ko ʻene taʻemangoi te ne tuʻu hake ʻo ʻoange ʻa e meʻa kotoa pē te ne fiemaʻu. Tala atu foki, kole pea ʻe foaki kiate, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ʻilonga ia ʻoku ne kole ʻoku ne maʻu, pea ko ia ʻoku kumi ʻoku ne ʻilo, pea ko ia ʻe tukituki ʻe toʻo kiate ia. Sio ko e founga. Puli taʻeʻunua, taʻemingoi, fakakina. Ko e toki tonu moʻoni eni ʻetau fai e fakakina ʻi he fai e lotu. ʻOku tau ō tautolu ʻo fakakina he kaihaʻa mo e ngaahi meʻa maumau ʻo e māmani ko eni, ʻe kumi ko e matelie ma, ko e meʻa eni tonu ke tau fakakina ai. Ko e meʻa eni tonu ia ke tau taʻemangoi ai, hūfanga he fakatapu. ʻEtau lotu fai maʻu pē ki he ʻOtua. Faingamālie kotoa pē, ē? He ʻoku te tau nofo tautolu ʻo fakakaukau he taimi ni, sai pē ko au ia ko e faifekau, ko e taki e siasi, ko e palōfita, te u toki lotu pē au ia, ʻe tali lotu pē ʻEiki, ʻikai. ʻOku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻEiki he ko e hangē ko e talanoa ko eni. ʻOku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻEiki ia, ko e ʻuhinga ko hoto lakanga, mo hoto mafai, tokua mo e ngāue ʻoku te fai he māmani ko eni. ʻIkai. ʻOku tali lotu ʻa e ʻEiki ia, ko e ʻuhinga ko e lotu fai maʻu pē, ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e never give up. ʻOku ne ʻafio mai ʻa e hohoi ʻi hotau, ʻoku ʻikai pē ke tau tukulolo kitautolu. ʻIkai pē ke tau tukulolo tautolu. Sai, ʻikai ke tau hoko atu ke ʻosi e kiʻi foʻi mālie ʻaupito. Veesi 6 ki he veesi 8. Pea folofola ʻa e ʻEiki, fanongo ā ki he lau ʻa e fakamaau kākā. ʻA ia ko e hanga leva eni ʻe Sīsū ʻo fakaʻuhinga e foʻi talanoa. Ē? Fanongo ā ki he lau ʻa e fakamaau kākā. Veesi 7. Pea ʻikai koā ke fai ʻe he ʻOtua ʻa e sāuni maʻa hono kakai fili, ʻa ia ʻoku nau tangi kiate ia ʻi he ʻaho mo e pō, neongo ʻene fakatotoka ange? Veesi 8, tala atu, te ne fai pē ʻa e sāuni maʻanautolu, pea ʻe vave. Ka ʻo ka hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, te ne ʻilo koā ha kei tui pehē ʻi māmani? Fakatokangaʻi leva e foʻi talanoa veesi 2 pea mo e veesi 5. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e veesi 6 mo e veesi, ko e foʻi fakaʻuhinga ia e talanoa. Hangē leva e talanoa ko eni ko e ʻOtua ia pea mo e, ko e Tamai ia pea mo e fakamaau ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Ko e kakai angahala kitautolu. Kakai kovi kitautolu. Kakai ko e māmani ko eni ʻoku tau tupu pē he angahala, tau tupu pē he kovi kotoa ʻo e ʻuhinga ʻo e angahala ʻo e matelie ʻo e māmani ko eni. Pea tala mai hei, te ne fakatotoka koā ke fai hotau fakamaau? Kuo pau ke fai he fakamaau ʻa e ʻOtua ia fakatatau ki hotau ngaahi anga. Pau ke fakamaau ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu, he taimi ko ē ke tau fai ai hono finangalo, kuo pau ke ne fakamaauʻi ʻe ia kitautolu. Ē? Kae kehe, ko e hā, hangē ko e talanoa e fakamaau ko eni, he tatau foʻi he veesi 2 pea mo e veesi 5. Fakamaau ko ē ke ne ʻaʻapa, ko e toka tatau pē ia pea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e kovinānite naʻa tau tauhi, tala mai ko hoʻo angahala pē te u fakamaau, ʻe fakamaauʻi koe fakatatau ki he ngāue naʻa ke fai. He ʻikai tuku ia. Kuo pau pē ke fai ia he ʻOtua maʻa kitautolu. Sai, ka ko e hā e meʻa te ne lava ʻo ofeʻi, te ne fakahaofi kitautolu mei he kakaha e fakamaau ʻa e ʻOtua? Fakatokangaʻi ko e foʻi, hangē ha foʻi formula, ko e foʻi equation, ʻa eni ko ē he veesi 2 pea mo e veesi 5. Te apply mai leva ia ko ē ki he veesi 6 pea mo e veesi 8. Ko e hā leva e meʻa te ne ofeʻi ʻa e kakaha e fakamaau ʻo tuʻunuku mai he ʻOtua maʻa ʻetau ngaahi moʻui angahala? ʻIkai ko e lotu. Pea ko e lotu ko ia, ko e kiʻi lotu pē he ʻaho ni, pe ko e lotu pē ʻapongipongi. Ē, hangē ko e ngaahi lotu, ē, toki lotu pē, tokua toki lau pē folofola, toki fai ha lotu, ē, he ui mai hato ngāue, ui mai ke te malanga, ʻikai. Ko e lotu ia ko eni tala mai ko e lotu taʻetuku. Lotu fai maʻu pē. ʻIkai ke ngata, lotu ʻoku tui mālohi. He ko e sio he aʻu ki he veesi 8, tala mai leva. Neongo e tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu fai angahala, tala mai ka te ne vave mai. Ka ko ʻene hoko mai e Fānautama ʻa Tangata ki māmani, ko hai te ne maʻu ha tui pehē? ʻO tui fēfē? ʻO tui ko eni hangē ko e uitou, lotu pē, never give up, no surrender. Haʻu he ʻaho ko ē ʻikai ke tali e lotu, haʻu he ʻaho ko ē. Haʻu he ʻaho ko ē ʻikai ke tali e lotu, haʻu he ʻaho ko ē. Never give up. Never give up. Nē? He ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke tukulolo, mo ʻikai ke vili taʻeʻunua, ko e tokotaha ia ʻoku tui. He ʻoku ne ʻamanaki pē ia, kuo pau ke fai, ke tali lotu ʻa e ʻEiki ia maʻaku. Kuo pau ke tali ʻa ʻeku lotu. But not today, but tomorrow. But not tomorrow, next week. Ko e lotu ia. Ko e ʻuhinga eni e folofola ʻa Sīsū. Te ne haʻu koā ki māmani ʻoku ʻi ai ha tui pehē? Pea ko e faʻahinga tui pehē ia ʻoku fakaʻamu ke tau fai ʻaki ʻa e lotu. So, ko e ʻosi pē kiʻi talanoa fakatātā ʻo e lotu fai maʻu pē. ʻOua naʻa vaivai, ʻoua naʻa tuku. Lea ki ai e punake, 629, lotu kāinga, ʻoua ʻe fiu. ʻEiki ē tali ʻoku ofi ʻa ʻAtonai. Hoʻomou kole ke fakaai. Fakatokangaʻi ange. ʻO kapau leva ʻoku tau tui kitautolu ki he ngeia pea mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene ʻafio, ē? Tokāteline, omnipresent, omnipotent, omniscient. Fakamatala e ʻafio he ʻOtua he meʻa kotoa. Pea tā ko ʻetau lotu ʻatautolu kuo ʻosi ʻafio pē ia e ʻEiki. Why we pray? Ko e fehuʻi ia, why are we pray? Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau lotu ai? Ē, ʻo kapau ʻoku tau ʻosi ʻilo, ʻoku tau ʻosi ʻilo fakapapau, ʻoku ʻosi tokaʻafio, tala mai he Saame, ko e meʻa ʻoku ʻamanaki ke tau lea ʻaki, meʻa ʻoku ʻalu ki hotau fakakaukau, mo e meʻa ʻoku ʻosi tokaʻafio pē ia e ʻEiki. Ne ʻosi ʻafio, ʻa ia ko e mahino ia, ko e meʻa ʻoku ʻamanaki ke tau lotu, mo e meʻa he ʻaho ni, mo e meʻa ʻoku ʻamanaki ke tau lotu he uike kahaʻu, mo e uike kahaʻu, ʻosi ʻafio e ʻEiki. Ne ʻosi ʻilo ʻe ia. He knows. Ka ko e fehuʻi, but why are we praying? Nē? Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau lotu ai? Ko ʻetau lotu ʻoku tau fakatatau ke ʻafio ʻa e ʻEiki ʻa e loto ʻa ʻa e tui mo hotau ngaahi lau. Hangē he tau lotua kitautolu, hangē ne fakaava leva ia ʻo fakaʻatā mai foʻi tāpuaki naʻa tau lotu, ke tafe mai, ke tā mai ʻa e matavai ko ē kiate kitautolu. Hanga he tau tui mo tau lotu vilitaianua, talanoa e folofola, ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni ʻe tali lotu. Ko e lotu ʻa e angatonu ʻe hanga ai ʻo fofonga mai ʻa Sīsū ki ai. Talanoa ʻipiseli ʻa Sēmisi, ko e lotu ʻa e tokolahi, pea ko e lotu ʻa e fai moʻoni māʻoniʻoni, te ne fakamoʻui ʻa e mahaki. Ka ʻoku lava kotoa pē, ka ʻoku hanga he tau lotu vilitaiʻunua, no surrender, never give up, ʻetau hanga lotu ko ia ke pehē ʻe ʻIlisa. Tali lotu leva mai tokotaha ko eni, hanga leva ʻo lotu, fakaava e kiʻi matapā ko ē ke tafe mai ʻa e kelesi ko ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai mo tau lotu ki ai. ʻO kapau te te lotu pē kita, koloa pē ke fai. Ko e lotu pē fai, hangē ko e ngaahi kulupu lotu hūfia, mo e ngaahi meʻa fai, ko e koloa pē ke tau hūfia atu, pea ʻo ʻikai. He ʻikai, ʻoku ʻikai ke pehē lotu ia. He ʻikai tali lotu e ʻEiki ia ki ha lotu koloa pē ke fai, koloa pē ko e lotu pē ke mamata kakai. Ngaahi lotu hūfia, ʻoku tau feinga pē ke sio mai, ʻikai. Talamai ko e lotu hū ki he lilo. Lotu ai. He ko e ʻEiki ʻo e lilo ko ia te ne ʻomai ʻa e meʻa ʻoku ke loto mo ke ʻamanaki ki ai. Kole pea foaki, tukituki, Luke 11, tukituki pea toʻo. Ko e ʻuhinga ko tau nofo fakatalanoa pē eni, ko e lotu ko e ngāue ia. Ko e meʻa lahi ia. He ʻikai te ke hangē pē eni ʻoku ke luelue pē Nukuʻalofa, ʻoku ʻikai ke ke lue ʻalu ki he loto Nukuʻalofa pea mo e ngaahi fale kai, hūfanga he fakatapu pea ke kiʻi afe, tupukoso atu pē palasi ʻo fakalea atu ki heʻene ʻAfio, tapu pea mo ʻene ʻAfio. ʻIkai. Kuo pau ke ʻi ai e tokonaki ia, kuo ʻi ai hono meʻa ʻona, pau ke puka ho appointment, pau ke ʻi ai e taimi, pau ke te teuteu lelei, pau ke te ako, ʻoku pehē pē ʻetau tapa ki hotau ʻOtua. Tokateu ko e taimi ni ʻoku fonu kitautolu he kau malanga fakaʻevangeliō pea ʻoku ou tui ki ai kitautolu. Ko e lotu kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke tau fai, lau ha kiʻi folofola. Hangē folofola ia, hangē ha, ni hanga fakapuho e laumālie, pea ʻalu atu leva ʻete lotu ʻo fetaiaki ai, ʻoku te lea leva e folofola e moʻui ko ia, ʻoku apangofua ia ke fanongo mai e ʻEiki. ʻAmanaki pē ke ke lotu, lau haʻo kiʻi folofola. Tokonaki, ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo fakatai, ko e hangē haʻo teuteu. Ke ke lotu, ke ke tautapa ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e te luelue pē kita ʻi hala pea te afe atu ʻi palasi. Ē, mālō e tau lau. ʻIkai. Tatau pē ia mo tau, ko e ʻOtua ia kuo pau ke tau teuteu, hotau fakaangatonu kitautolu, fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, ka tau lotu kae hanga ʻo fofonga mai e ʻOtua. Pea ko e lotu ko ia, lotu he houa, lotu he faingamālie, meʻa kotoa, faingamālie mo e ʻikai ha fainga, lotu taʻetūkua. ʻO hangē ko e kiʻi fefine uitou ʻe au. Ē? ʻIkai ke, ko e natula e lotu sai. Hangē ko e fakatalanoa, ka ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 8, ka ko e lotu ʻoku fakataumuʻa ki he hā? Fakatokangaʻi ange, hangē ko e lau ki ai e ʻipiseli ʻa Sēmisi. ʻOku ʻikai ke tali lotu maʻu pē ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu, ko e ʻuhinga tau, ko e kakai kitautolu tau kole kovi. Ko e liliu ia ʻa Molitoni. Kole kovi, ʻoku tau loto ʻo kole ke meʻa, ʻomai ha paʻanga, ʻomai ha mafai, ʻomai ha tuʻunga, ʻomai toe ha meʻa, ʻomai ke mau misinale, ʻomai ke mau tānaki paʻanga, ʻikai. ʻIkai tali lotu, ko e ngaahi meʻa ko e mahuʻinga pē, ka ko e meʻa toe mahuʻinga ki he ʻOtua ia. Ē, pulea ki he himi, maʻu koe Sīsū, maʻu koe, talanoa Sīsū, kole koe ha meʻa lahi. Ko e fanga kiʻi meʻa ʻi māmani ko e meʻa pē fika ua, fika tolu, ngaahi meʻa kotoa pē kimui. Ko e lotu ē ʻoku tau kole meʻa lahi. Kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sīsū, ʻoku ou kole ke u maʻu koe. Kapau ko hoʻo lotua ʻoʻou ia ʻosi feʻunga, he ʻoku ou ʻilo Sīsū, ʻoku ou maʻu pē koe Sīsū, ko ʻeku maʻu kotoa ia. Mahalo kapau ko e toko lau miliona ʻa māmani mo e lotu ʻe lau miliona, foʻi kole miliona, mahalo kuo ʻosi foʻi e ʻEiki he kole ai pē he ʻaho. Lotu ʻe fakaʻamu e ʻEiki ke lotu mai, ʻEiki, fakamolemole ʻeku angahala. Sīsū, ʻikai toe ha meʻa te u kole ai, ʻoku ou kole pē au ke tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. Sai, hangē ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 8, vahe 18. Kapau te tau fononga mai, ʻe fononga mai talanoa e puleʻanga hēvani, hangē naʻa ku fakatalanoa mei he vahe 17. Ko e kole naʻe ʻuhinga Sīsū ia pea mo e context ʻoku tuʻu ai e lotu taʻetuku ia ko eni. Ko ʻetau kole puleʻanga hēvani. Tau kole ke fakahaofi kitautolu mei heli. Ka tau vili taʻeʻunua ai. Ki he ʻEiki ke ne fakahaofi tautolu mei heni, mo e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, Saame 139. Naʻa ʻoku ʻi ai ha fakamaau, ha angahala ʻoku lilo ʻi hotau loto mo hotau, tau kole ki he ʻOtua, ʻi hono taʻataʻa Sīsū, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Fakapapauʻi he ʻaho ni tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻA ia ko e veesi 1 ki he veesi 8 ia ʻo Luke, ʻuhinga ia ki he kole ko ia. Tau kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻuhinga mālie eni ia, ko ha kole eni ia, ko ha kole paʻanga, ko ha kole ako, ko e kole ke hā ʻi he mā, ʻikai. Mahalo ko e Luke vahe 11 ia, ʻe lava ke apply ki he ngaahi fiemaʻu. Ko e kole ʻaho ia ko eni ia, ʻa e lotu taʻetuku ʻaho ko eni ke fakahaofi kitautolu mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. Kae tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e lotu taʻetuku ia he ʻaho ni. Naʻa ʻohovale pē ʻoku tau nofo fakakaukau ko e lotu ia, ko e lotu kole ʻa taha. ʻIkai. Ko e lotu ia ʻe kole fakamolemole ki he ʻEiki. Ko e lotu tau hanga ʻo fakaʻatā, fakalāngilangi. Fakatokangaʻi Saame 1 ki he Saame 150, nofo kotoa pē ʻa fakalāngilangi, haleluia. ʻO fakalāngilangi ʻOtua, ko e taha meʻa ʻe fai Saame, toe kole mo tau tapu. Ko ʻene lea pē ʻana ʻEiki ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa. Ke lau ʻa e mālō ʻa e ʻOtua. ʻEiki te u hiva pē, ko e lotu ia. ʻIkai, fakatokangaʻi kita ke te lotu ha uike mo ha ʻaho kakato, te lotu pē kita ʻEiki ʻoku ou fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō Sīsū. ʻĒmeni. Ko e lotu ia. ʻOku ʻikai ko e lotu ia ko ʻetau foʻi ō kole ʻataʻatā pē, kole ha paʻanga, kole ha meʻakai, kole, ʻikai. Ko e lotu ia ko ʻetau fakafetaʻi. Lotu ke kole, Sīsū ke u maʻu pē koe. Ko ʻeku maʻu kotoa ia. Meʻa ʻikai ko e tūkunga ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, mei he vahe 18, ʻa e vahe 18 veesi 1 ki he 8. Tau vili taʻeʻunua, tau taʻemingoi. ʻOku ʻikai ke fakakinaʻi ʻa e ʻOtua heʻetau lotu. He ʻikai, he talamai, he ʻikai ke haʻu e fakamaau ia pe ko e ʻOtua ia pe ko e Tamai tokotaha ko eni ke fai hotau taukapo mo fai e meʻa ʻetau lotu ai ko e ʻuhinga ko haʻatau ngāue mole ke mamaʻo. Meʻa ke fakamahino kiate kitautolu. Taimi ʻe niʻihi tau ō fika ke kole tokua ko e lotu pē ʻa e faifekau, pe ko e lotu ʻa e setuata, ke lotuʻi haku ʻaho, ʻikai. Ko e lotu ʻoku fai pē tokotaha, ko e talamai ʻaho ni, ko e lotu moʻoni ʻa e lotu ʻa e angatonu. Mo e lotu ʻa e māʻoniʻoni. Mo e lotu ʻa e tokotaha ʻoku hangē ko e uitou ko eni ʻo vili taʻeʻunua, never give up. ʻIkai ke tukulolo. Kole pē, kole pē he foaki. Tuki pē, tuki pē he kuo pau ke toʻo. Ko e lotu moʻoni ia. ʻOku ʻikai ko e lotu moʻoni ia ke tau ō seek, ko e lotu ha taki, lotu ha pule māʻolunga he siasi, ʻikai. Ko e lotu moʻoni ia, ʻa e lotu ʻa e kiʻi tokotaha, kiʻi uitou, mo hono laumālie, hangē ko e talamai ʻe Sīsū, ʻe hāʻele mai e Tamai te ne ʻilo ko ha tui pē. He ko e lotu taʻepingao, ko e lotu ia ʻa e tui. Kuo pau ke te tui ki heʻete lotu, kae tali lotu ʻa e ʻEiki. He ʻikai te te lotu pē kita ka ʻikai te te tui kita ki ai, he ʻikai tali lotu ʻa e ʻEiki ia. Kae kehe, lahi e ngaahi meʻa talanoa ki ai he ʻaho ni mo hono ngaahi koloa, ʻoku ou tui ʻoku maama feʻunga pē ʻa e folofola ko eni ke tau fakalaulauloto ki ai, maama feʻunga pē ki hano malangaʻi mo hono huluhulu ʻa e talanoa ni, ko e ʻuhinga ʻoku lāngilangi ia, fakamahino, pea tau ongoʻi pē ʻoku kafo ʻetau moʻui, tau fai eni, he taimi ni he lotu, fai fakalohuʻi mo fisi, koloa pē ke lava, tau ʻilo tā ko ē ko e koto lau fānoa pē siʻetau lotu. Tā ko e anga eni e lotu. Lotu taʻemingao, lotu fakakinaʻi ʻa e ʻOtua, lotu maʻu pē. ʻIkai ke ngata ai, lau haʻo folofola pea ke toki lotu. Hanga he folofola, burn, hangē ha fire. Hangē he folofola ia ha penisini ʻoku ne fakapuho e laumālie, pea te lotu fetaʻiaki. Taimi ko ē ʻoku te lotu ko ē ʻoku te pehē ke te ʻi lau ha folofola mo fakalotu. Ongoʻi pē kita ʻoku mamaha ʻalu noa pē lotu pe ʻoku huʻu ki fē. Lotu maʻu pē, lau haʻo folofola pea ke lotu maʻu pē. Ko ʻene fetaʻiaki ia. He folofola, he folofola, ka te lotu leva ʻo tefito ʻi he maama mo e lea moʻui ko ia. Tau ʻilo fakapapau, tau tui, ʻe tali lotu ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. ʻOtua mafimafi, fakafetaʻi. Ka ko ʻene kina kimautolu he talanoa fakatātā, anga ʻene lotu, anga ʻene mau tautapa. Mau ʻosi ʻilo fakapapau ko e ʻAfio pē ko e meʻa kotoa. Ka ʻoku ke hanga kesi ʻemau moʻui, ʻa e anga ʻemau fakafeangai, ʻemau fellowship, ʻemau tauhi vā, pea mo ʻemau tui ia, fakamāʻoniʻoni pea angatonu, hangē moʻoni pē Saame. Ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni mo e angatonu, ʻoku hangai ʻo fofonga mai ʻo fofonga ki ai. Pea tā kapau ʻikai ke mau angatonu pe māʻoniʻoni, talamani ʻoku mau lava māʻoniʻoni haʻamau ngāue, ka ko ʻemau māʻoniʻoni ko ʻemau tui ki hoʻo pekia mo e toetuʻu. Lau ia mo ʻemau māʻoniʻoni. ʻI heʻemau tui kiate koe Sīsū, ʻe tali lotu ʻa e ʻAfiona, he ʻoku mau fai ʻaki ʻemau lotu ʻemau tui mo e māʻoniʻoni naʻa ke fai. Fakafetaʻi. Tāpuekina e folofola ʻa e ʻaho ko eni, haʻu maʻaki homau ngaahi laumālie, nautolu te nau malangaʻi e folofola, mau tuʻu ʻo talaki ki māmani, tala ki Tonga, tala ki he ngaahi siasi fakakalisitiane, ki Uēsi, fakamahino kia kimautolu ko e anga eni e fai ʻa e lotu. Lotu maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Lotu maʻu pē ʻoua naʻa fiu. Never give up. He ʻoku mau ʻilo fakapapau kuo pau ke tali lotu pē ʻAfiona maʻa kimautolu. Tāpuekina kinautolu, siʻi ngaahi fofonga, ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau malanga, kau akonaki, kau Uēsiliana, kau nau fononga mai he ope. Tāpuekina kimautolu ʻe he folofola ni. Fai ʻaki ʻemau fakalaulauloto mei taimi ki ʻitāniti. Mau lotu ʻemau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa.